Los peb noj txiv. Peb cov me nyuam ab yau, nej cov phooj ywg sawv daws nyob tom qab na, nrog peb noj txiv qaum na. Peb ces tuaj noj txiv no xwb na, peb tuaj txog no peb tsis muaj hauj lwm ua li. Xyov lawv muaj tsis muaj li, lawv yeej tsis kom peb mus hauj lwm, peb nyob no kuj noj no, noj ib hnub li no. Leej twg tau saib no ho nrog peb noj thiab, koom nrog peb noj thiab qab. Cov phooj ywg nrog peb noj txiv thiab, nej leej twg pom los no ho pab saib, pab dag kiv, pab nias tes rau kuv thiab na. Tus no koj txob los noj ho, tus no suab thaj los noj. Tus niam no suab thaj los noj, tus niam noj, kua txob los noj, tus txham los muaj, tus luag muaj. Noj tau lom zem tiag. Qab tiag tiag li. Muaj kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab, muaj nkawd ob tug yau nyob rau ntawm no ces xav tuaj npaum cas xav tuaj tiag tiag li na. Peev xwm tuaj mas qaug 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 tsheb mas tsis pom toj roob hauv pes li na, tsis pom hav tauj hav nqeeb li na. Tsuas yog ntuav txaws xua tag kev xwb los yeej xav tias tuaj tiag tsam tsis txog lawv no na. Qhov yuav tuaj tshaj plaws. Cuam cov hnab yug ntuav mas ib sij nib nplaj hauv av xwb na. Peb mas qhov vam tuaj tshaj plaws mas, peb vam tuaj tshaj plaws mas yog yuav tuaj noj tsob txiv mos khas no xwb na, nej paub na. Cov laiv mas cov laiv tsheb mas lawv tsis ntsia kiag. Rau hlob noj qaub los. Tub ntsis naj tas saum, tub ntsis naj tas saum cov qab zib, hlob noj kua txob xwb. Hnub muag ntsw qab qab saum thiab hnub txhob ntsw no txob ntsis no hmoov li hlob hmoov luag luag. Qab qab no tus no cas hnub hnoov. Koj thiab hlob noj txob. Lawv twb tias tsis txhaj kua txob noob nplej no, koj hlob mas kua txob noob nplej muab ntab plaws. Nyob zoo na, yus tej kwv tij viv ncaus tau noj ib zaug li no ua ke mas xyov yog tsawg xyoo peb thiaj tau rov qab los noj txiv qaub ua ke li no na. Nej puas pab nrog peb tu siab thiab, nej puas zoo siab thiab, nej puas ua ob siab thiab ho ua ib siab thiab na. Ua peb noj txiv qaub ua ke. Tsawg tsawg li muaj ib zaug thiaj tau noj no na, kaum tawm xyoo los mam tau noj ib zaug na. Deb thiab ces tuaj ntxeev kuj yim ntxeev teb, plab nyuj qau ntxeev tas thiab tuaj txog. Ntuav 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 khaub hnab mas cuam tsis paub pes tsawg lub pov tseg thiaj tuaj txog. Muaj tej qee tus mas twb tsis noj tshais tsis noj hmo ib puag nraum no tsis viaj xwb mas tab tuaj txog ntua ntawm no mas mam noj pluas hmo pluas tshais no. Nqis plhuav tsheb mas nrov toog av lawm xwb, tshav yog qis neeg tsis paub, tshav kub tsis paub li. Kuv sab sab thiab, kuv txhob sab sab mas kuv yuav thaij tej niag duab yuam kev ne, thaij tej niag duab qaug tsheb pw tom tej tshav puam rau nej saib tiag, tab cas tsis nco qab li thiab, sab qw tshau thiab. Lawv los lawv tsis pab thaij nkaus li, kuv thaij ces thaum ntawd sab qw tshau thiab ces kuv twb tsis tau thiab ces kuv cia tsis nco qab thaij rau nej saib, kuv nej thiaj tsis pom peb pw tom suab av suab puam. Yog no kuv tuaj sab pem ces kuv tsis qhia nej pom naj khoom ces tau pom laj plaws naj khoom xwb, nej tsis pab thaij. Ua cas thaij tau ib qho me tom tus choj thiab hos. Neb nqa tod tuaj ntag. Qab. Lub niag muaj lub niag thaij xoo nyob ntawd ib cov kis no. No mas kaum ntau lab. Plaub xeem tsib. Cov me ob xeem ntau. Cov tes. Muaj aub kaw tsev os. Noj mov mov tid. Peb noj qaum qab tid. Tes me tub pom thiab yog. Tes me tub me me pom nyob tid. Koj ntsws ntau, muaj yog phob no, pub yog phob. Qab tiag tiag li lauj. Yog leej twg nyiam noj thiab mas txawm hu ncaj nraim tuaj kuv de los nej noj na, ntau tiag. Ntsa paug saud xwb, yog leej twg nyiam noj mas lub caij no tshav tshav kub, nqhis qaub them na, hu tuaj rau kuv, kuv mam de los nej noj na. Ho yog thaum twg kuv qaug tsheb kuv tsis nco qab mus ntsoom pov tseg thiab no mas kav liam. Cov tsis txi kiag na. Ntoo luaj ntoo niam tsis txi kiag na. Muab thaij cov txiv no nce rau nej saib os cov kwv tij. Peb mus thaij cov txiv qaum nraum teb thiab, tab sis mas lub caij no tsis muaj thiab na. Tsis tau txi os. Xyoo txog thaum twg txi rau kuv mam li tuaj thaij nej saib. Peb khaws tau ob txoj tes thiab mas kuj tsis txi na, txi tau li dab. Xyov yog txiv qaum tawg paj ntxov los xyov yog yeej lig os. Lauj, txiv qaum tawg paj ntxov pom txog tsiav xwb na. Tub noj xwb niam tsis noj. Muab los muab los. Kuv yeej lub. Ob tug no, ob tug no, me tab tsis kam, koj saib noob noob saib tus me mos nyob tid. Kuv mas laj laj tev mas loj xov tawv cua kuv, tawv cua tas. Yuav kuv yuav riam hlais txhob quaj lawm. Txhob muaj rhev no pob zeb peb ntaus lawm. Yuav zoo xwb. Qab los qab, qaub los qaub li. Yog leej twg nyiam noj ces hu tuaj de los nej noj na. Yog qaug tsheb muab pov tseg no los kav liam, yog tau los txog los nej thiaj tau noj na. Txhob kov me ab os. Pleb no niam hlob quaj quaj niam hlob nrog Xeeb nyob, ua cas qhov muag liab liab kuv txob ntsis los. Niam hlob tus tub nrog hauv no qis qis los txhob nphav tas kuv vau lawm. Los qis los kuv txob ntsis mas ntsej muag liab ploog li tej tus ntawd. Lub qhov muag mas liab. Tau na, peb noj txiv qaus tag lawm, kuv coj nej mus saib tsob txiv na. Peb de saum no los na, tshav tshav kub lawm pom tsis tseeb lawm. Tsob txiv ces yog tsob no na. Nej sim saib na, peb de saum no los na. Peb de pob saum no los na. Peb de cov txiv saum no los peb noj mas. Peb noj tau kaj siab lug xwb na lawm. Nej puas nrog peb noj? Peb noj cov txiv no tau kaj siab lug xwb na, peb mas luag hi ha ha xwb, hnub twg rov qab los tsev ces ntshe nco lawv li lauj. Ntau no, ntau tsis ntau ncw tsis ncw li lawm, peb mas noj noj tsis taus li, qaub li qaub xwb. Txiv mas ntau tsis ntau li lawm, tab sis mas qaub li qaub xwb. Xav ua me nyuam yaus xav yaim suab thaj xwb. Qab zib tab sis mas yog qab qhov suab thaj nkaus xwb tab sis mas ub quaj qab qaub laj siab ntxiag thiab os. Noj tau kaj siab lug thiab na. Ces nws siab siab na, yog kuv thaij txiv ces kuv thaij tsis tau kuv rau nej saib os, ho yog kuv thaij kuv ces tsis pom cov txiv qaum saud na. Nyob zoo rau nej sawv daws, nyob zoo rau nej sawv daws na, peb saib li no lwm hnub peb saib dua na.